Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Uttor Phulbari amchaini Ojir Uddin mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 200 feet bijra kath. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngnai hwnwi sakha Dharmanagar Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. Patimungo khoroksano phano rommani koktwma kwrwi. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangsalo Uttor Phulbari 1 ward amchaini Ajir Uddin mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma marini bijra kath tongo hwnwi patimungni koktwma mankha, hinkhe no Ajir Uddinni nogo raid khlaiwi manjakha 200 feet bijra kath. Hatio aboni hatidor 2 lakh. Aswk Dharmanagar Forest Department ni Ranger Supriya Debnath ni twidulmung bai bijra kath naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha hwnwi. কিছু ইনফরমেশন আসলে আমাদের কাছে, তো আমাদের এসডিও স্যার, আমরা এপিও সবাই মিলে পেট্রোলিং করতেছিলাম। তো এরকম সময় উত্তর হুড়া এলাকা থেকে আমরা একটা গাড়ি সিজ করছি এবং যেটাতে কাটা ছিল প্রায় আনুমানিক 2 কিউবিক মিটার আছে। আর এখন আমরা আছি উত্তর ফুলবাড়িতে, যেখানে আমরা একটা অপারেশন করতেছি। তো এখানে মোটামুটি আনুমানিক 5 কিউবিক মিটারের মতো টিম্বার আছে। এটা আজির উদ্দিনের বাড়ি, উত্তর ফুলবাড়ি গ্রাম পঞ্চায়েত নম্বর 1-এ। তো আমরা এখনো অভিযান চালাইতাছি, তো সিজ করে নিয়ে যাবো কাঠগুলি। আর বাড়ির মালিক এখনো কেউ আইছে না, পলাতক। তো এলাকার যিনি উপপ্রধান আছেন, ইনি আইছেন। তো এলাকাবাসীর সামনে, পুলিশ আছে, সবার সামনে আমরা সার্চ অপারেশন করতেছি এবং কাঠগুলি উদ্ধার করতেছি। কি প্রজাতির স্যার কাঠগুলি? কাঠগুলি অ্যাকচুয়ালি সেগুন আছে এখানে, তারপর কুমা আছে, চামল, আরো কিছু স্পিসিস আছে। তো এগুলি বাজার মূল্য কত হতে পারে আনুমানিক? আনুমানিক 5 কিউবিক মিটারের দাম 2 লক্ষ টাকার কাছাকাছি। আর প্রথম অভিযানটি কোথায় ছিল? প্রথম অভিযান সকালবেলা যেটা আমরা করছি, এটা উত্তর হুড়ুয়াতে। Phiyaba patimungo kwrwngjak khoroksano phano romwi manliya borong bedekni officers rok. Patimungno twiwi chetogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.